Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe dan nyalakan notifikasinya. Dunsanak kami nan kaba, salam dari Sabianan TV. Carito kami carito bagurau, indak ado nan ka dalam hati. Di situ juo kami mambuek alam nan sojuak sarato rancak, untuak pailang badan nan konek, nonton lawak kami pasti tagolak. Indak mancacek-cacek, indak nyindir-manyindir, apo lai taingkek-ingkek. Indak carito porno, indak kasa-mangasa, nan kami hanyo tibo manghibur. Nan kami hanyo tibo manghibur. Alun ari leh. Lah, jam lupo lo, Mbok, eh. Jam bara lah, kolom jo ari. Eh, alah. Deh, barek mode iko dunia. Lah kolom aju. Tuh, lampu mah, alun lo diiduik nyo dek urang leh. Ah, lah tarasuik dek urang di kolom. Alah, alah. Eh, Kran. Eh, Bray, duduaklah. Ah, siko. Lah jam bara ari? Ini jam 4. Hah? Jam 4? Ya. Barek kolom iko dunia nampak dah. Bukak lah reben lu. Hah? Reben bukak lu ah. Eh, kacamato ambo. Ah, iyo, alun leh. Alun kolom leh. Patuiklah diiduik nyo dek urang lampu ya. Eh, nyak pun tak lo, Kran. Bakso ya? Ah, pakai rumah lah. Jadi jo, awak lah lamo ndak makan mangkran lah. Pasti tu bayang dek si Bray yo, kena siamak lamak-lamak ke ya. Iyo. Batambah-tambah si Bray makan dek ya. Dulu iyo. Sampai batanak amak duo kali dah. Kan ado wabi tu. Sampai bongi amak dah kan. Kelep-kelep no, no mangkran. Eh, sampai banyak ono sampai ke. Alih lu makan mangkran. Eh, cepet lah, lah, makan wak lah. Pek, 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 pek. Ah, tunggu, tunggu. Dari bau neh, lah tabayang kan nasi amak den lomak kan? Dek pun cikucang, Kran. Eh, cimeh namo eh, ka makan ah indak? Sono eh. Bola, bola, ah, tu bola dek Kran. Eh, maliak eh. Lah baok makan pulang, kecek lah baun cikucang. Nak manorang si dong si Bray tu mah. Baun jering muda digoreng, dicampur maca teri, dikasih cabe. Lezat. Ditambah pucuk ubi rebus. Ah, itulah. Mari kita sentuh. Oh. Mai? Iyo, Kran. Dek kosong garobok. Jadi, nan tabun tadi punyo sia, Bray? Oh, pasti dari dapua Tek Darwin lah. Aku ado surek, Kran, ah. Hah? Wah, surek. Anak amak, amak pai manyabik ka lurah di Kubu. Tolong manganye ditobek beko ciek. Oh, urang makan. Cih, manganye lu suruah ni. Tu isi surek eh, tu yo. Cih, manganye tobek datuak lo deh. Pasti ado mak depa situ. Bara tu? Nyo ado apo awak? Nyo tiap ari nganye situ. Pi awak nak buliah dak nganye situ tu? Nyo sami si tobek. Nyo iyo baduo jo apak awak. Berarti Ungkran berhak lo nganye situ deh. Iyo sih. Aleh, langsuang bali. Kok disogai awak, Pak ah? Lawan lah. Baduo ya? Jadi. Iyolah. Ah, kan nampak dek si Bray dah lah, bisi lo di inyo. Nah, dah. Nganye. Lagi di inyo aja ikan dah. Di sebelah ikannya. Iya. Ndak izin dia nyo. Kalau kan foto mesti tadi. Inilah. Hoi, nah kalian. Ini, Mak. Ha. Ha, baliak lai elok ereng kan. Eh, tibo lagi mah. Nak cubo tanyo-tanyo sek. Mantah sajo. Adi. Dulu. Lah banyak apo, Mak? Eh, lai lah, lah sagoreng. Eh, banyak diimbau kawan eh. Sajam kamudian. Baru ndak dapek dek urang kan. Entahlah. Dak lah malepe tu mah, ndak tu banti dapek dek. Yo kainyo teh urang awang. Alah. Iyo tu. Ah, iyo lah. Iyo cacing ko lagu lo dek. Eh. Tapi cari cacing tu lah. Ang lo nyo wan cacing, wak lah cacing kena. Ko kotak tu boleh tu. Sajam kamudian lo liak. Baun kera nak dapek tu. Eh, bahaya lah. Tu amak iko tu sonti tu dapek ikan ya, Mang. Ayo ang dokik-dokik je kedai nganyi, sangkik kanyi den dah. Seterang nganyi ah. Tani lah. Eh, nyampai lah bila. Eh, alah nak cicik ang tu mah. Tapi tu minta lah ke Mak Lepa umpan ni belah. Tu lah. Ayo kok yo duo pek lah. Lai banyak tu, Mak. Kau ado kecek tadi, rasa goreng. Dek kami payah dapek, Mak. Dek tadi nak do melo tu. Entah lo nan salah ni. Eh. Buliah mintak umpan sek, Mak? Dek Mak banyak, Mak, nampak dah, ah. Ambiak lah. Eh, makasih, Mak. Ceko-ceko, Mak. Iyo. Dek bak ganji boneng keren. Iyo, kak busuk boneng sek ah. Adik busuk ah. Umpannyo. Alah, tunggu ni. Ah, umpannyo, Mak. Itu nan umpan tuo nyo urang deh. Hah? Umpan tuo? Tiga. Alah, sedikit dengan. Alah, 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 cocok. Saketek aja berada, kan? Iyo, iyo, tak payah banyak tu. Ini lah, kita bilang. Ganji boleh, kan? Kat, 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 lemon cium. Kami payah dapek, Mak. Dak tadi nak ado melo. Tahu di mana salah. Wanti-wanti dapek dia. Ang cari cacang kan lah. Di, di, di. Ya. Ndak, itu dia, dia, dia. Betul, betul tadi. Woi, nah, Glenn. Nah, Glenn. Ambo kawan mu ah. Tobek sudah baisi, lah manangah nganyi lo si ungkran dulu. Tu lah ikan ya. Kan nampak dek si Bray dah lah, isi ni mah. Nah, ni. Aku sini aja ikan dah. Hoi, nah, nah. Ha, ya. Ah, umpan awak. Dia jauh nak sakit.